Сямейна-побытавы канфлікт, сварка з суседам, праблемныя кватаранты за сцяной. Частыя і простыя праблемы ў жыцці вядуць да участковага інспектара. Какие у вас есть проблемы, вопросы, никто ли вас не обижает, все ли у вас Нет, хорошо? когда меня обидели, я к вам пришла. И спасибо, что вы меня выручили. Калі пытанне не вырашаецца адразу, то раду тут абавязкова дадуць. Участковы інспектар Яўгенія Чачанкова не чакае, пакуль патэлефануюць і паведамяць пра праблему ці здарэнне на яе адміністратыўным участку нумар 50. Задача жанчыны ў пагонах — працаваць на апярэджанне, іншымі словамі, на прафілактыку. За год работы ў прафесіі яна паспела пазнаёміцца з жыхарамі і унікла ў іх праблемы і турботы. Я осталась одна. И если мне куда-то надо, я всегда к ней пойду. Я очень ее уважаю. Заваяваць аўтарытэт і павагу сярод жыхароў можна толькі дзякуючы вялікай самааддачы. Все участки в равной степени, они как бы одновременно и хорошие, и проблемные, потому что проживает разный контингент, как бы, поэтому как бы своим участком я довольна. Общаемся с людьми, и все-таки как бы, ну, это очень важно, чтобы был доброжелательным, уважительным, потому что как бы общаемся и с пожилым возрастом также, потому что одинокие престарелые лица, как бы мы тоже также осуществляем, скажем, над ними патронаж, посещаем по месту жительства, поэтому как бы это тоже очень важно. Нягледзячы на складанасці работы ў міліцыі, Яўгенія Чачанкова яшчэ ні разу не пашкадавала пра выбар прафесіі, тым больш, што яна стала сямейнай. Мой папа как бы тоже работал в органах милиции, он был начальником следственного отдела, замначальника милиции Пожанского РОВД. Сейчас он уже как бы заслуженный пенсионер на пенсии. Вот. Мой супруг с 2005 года также работает в органах внутренних дел. И как бы, наверное, его личный пример подвиг меня на то, чтобы я также присоединилась к нему в этой интересной профессии. Участковы інспектар міліцыі — універсальны работнік, якому па сілах шырокі спектр напрамкаў дзейнасці. Ён адгукнецца на дапамогу ў любы час сутак і нават у святы, заўсёды на службе, бо разумее, гэта яго абавязак — падтрымліваць бяспеку на участку.